Esa boquita. No lo dejes, no lo dejes. Vamos. ¡Falta el punto! El punto. Tiro libre. Bosque. El punto. Por favor, tiro libre. Las fallas. Ya puesto, ¿no? Las fallas. Fallas. Vamos, Francesco. Está bien. Está bien. Profe, el tablero está mal, Está bien. pero el punto era para el Bosque, no para el defensa. ¿58? Oye, ¿por qué han puesto 58? Está al revés. Está mal. Falta papa. Rebote. Rebote, ha dicho. Rebote. Ya le quitaste. Otro igual. Otro igual. Agarra. Chico, por eso pueden perder. ¡Ay, no! Agarren, agarren. Los dos, vamos.
Bien, vamos, Francesco. 57. Concentrados, defensa, defensa. ¡Ah, tírate! Vamos, Francesco, vamos. ¡Dale, Francesco! Vamos, tranquilos. Defensa, defensa. Tranquilos. Se le va al 6, se le va. Se le va, 6, se le va. Rebote, rebote. Vamos, chicos, le falta un... Sin foul, sin foul, sin foul. ¡Sin foul! ¡Vamos!
¡Defienda! ¡Defienda, chicos, defienda! ¡Que no reciba! Va a buscar la falta. ¡Va a buscar la falta! Tranquilos, cuenta. Vamos, vamos. Bien, otro. Se le va, 14, se le va. ¡Yeah! Bien. Vamos, chicos, vamos.